Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallah hadati jamil anbiya wal mursalin jamil malaikatil muqarrabin. Subhanallah hadati jamil awliya illahi ta'ala. Subhanallah hadati jamil masyayikhina wa ulama'ina wa asatidina wa ma'alifi kutubina. Subhanallah hadati abadina wa ummahatina wa ajdadina wa jadadina. Wa ila hadati jamil matil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain. Amin ya mujibas sa'ilin. An Asma ibnati Abi Bakr, dan riwayatake saking Asma yaiku putrine Abu Bakar. Qala dawuh sapa Asma, qadiman teko alaiya ing atase ingsun sapa ummi ibu ingsun. Wa hiya hale utawi ummi iku musyrikatun kang musyrik fi ahdi Quraisy ing dalem zamane kaum Quraisy. Ahadu krana nalikane akad damai sapa ummi. Ahadu krana nalikane akad damai sapa Quraisy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah wa muddatihim lan ing dalam mangsa perjanjiane Quraisy maka abiha sertane bapake ummi. Fastaftat maka amri fatwa sapa ummi Rasulullah ing Rasulullah. Faqalat moko matur sapa ummi ya Rasulullah. Kok ummi sih? Faqalat moko matur sapa Asma. Ya Rasulullah, duh Gusti Rasul, inna ummi sak temene ibu ingsun iku qadimat kang teka sapa ummi alaiya ing atase ingsun. Wa hiya ala utawi ummi iku rogibatun kang demen sapa ummi ing ingsun. Afa asyuha mongko apa toh kena nempungi sanak sapa ingsun ing ummi. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, na'am silha, silaturahimono sapa sira ing ummi. Diriwayatkan dari Asma. Asma iki putrine sahabat Abu Bakar. Putrine sahabat Abu Bakar niki matur. Dulu pernah ibu saya itu datang kepada saya, yang mana ibu saya itu dalam keadaan masih musyrik. Makanya urusan agama itu urusan dewi-dewi. Abu Bakar niku muslim, masuk Islam. Istrinya itu belum masuk Islam. Bahkan anaknya terlebih dahulu. Wa hiya musyrikatun fi ahdi Quraisy. Dia masih keadaan muslim. Yang pada waktu itu, pada zaman dia, itu ada perjanjian antara Kanjeng Nabi karo wong Quraisy, gak oleh saling akan damai nih loh, sulhul Hudaybiyah.
ma'abiha fastaftat Rasulullah. Nah, pada waktu itu sing jenenge ibuke Asma niki kangen marani anake sing jenenge Asma niki. Nah, Asma bingung. Ibu iki musrik ya apa ya? Akhirnya matur teng Kanjeng Nabi, ibu kula dolen mriki. Ibu niku semua yang kalih kula. Ya napa kula sangsal ganti teng ibu kula. Jawabe Kanjeng Nabi, "Na'am sil." Ya ganti ya nang ibu ganti dalam artian tetap urusan anak karo wong tuane tetep hormat datang wong tua. Masalah ranah ibadah benten malih. Tadi ibu diramu salim ibu sak ibu teh pokoke ganti datang ibu walaupun non muslim. Lah saiki kok ono ajaran wong padha-padha Islami. Nek goro-goro sampean seneng yasinan tahlilan mari salat salaman kok jarine gak oleh salaman karo wong sing melok golongan kaya ngoten. Senajan iku ibu. Jadi Kanjeng Nabi murui masih atau ibumu ibu guru mlebu Islam tetap dihormati, tetap di silaturahim ini seperti halnya anak silaturahim datang wong tua. Ini gantinya tetap urusan ganti. Nek urusan ibadah betul kan? DVD nek ranah ibadah. Oke, lakum dinukum majumah. Lakum dinukum waliyati. Ojo kok lek iki melok bapak awakmu nang masjid. Mening minggu melok ibu nang grep. Kuwi yo gaduh-gaduh maliyane. Bingung karo bede di jadi kudu pilih salah siji dan tetap tanpa meninggalkan yang namanya apa? Yang namanya meninggalkan ikatan tali silaturahim. Karena kita itu tidak akan pernah tahu endingnya seseorang itu tidak tahu. Dan sampai kalau sing gak padha Islam kok sampai musuhi. Terus wong non muslim niku krungu akidah sing apik, krungu ajaran-ajaran apik saka wong Islam niku teng pundi. Termasuk sing sering singan niku zaman yo Gus Dur. Gus Dur iku nek ceramah itu ngaji kongko-kongko ngoten niku. Sing ngaji yo pastor yo budo-budo kan. Lah yang bener itu, Pak. Jadi ngaji ini kelas dukur mah, gak terima muatno iman, ning dudono Islam itu seperti ini, tanpa menyakiti agama yang lain. Terus tuh balik cerita ini, Gus Miftah ngaji nang klub nang gereja, Gus tuh udah aktif terlebih dahulu. Nang lenteng Gus tuh bisa seperti itu. Yo sing iso, sing gak iso yo. Wis ndak usah melok-melok, ning gak usah nyala. Pengeran kok telu ngeten wis gak usah. Makin jenengan ngelek-ngelek agamane wong liya, padha karo sampean ngelek-ngelek agama dhewe. Padha karo ngeten hadis Kanjeng Nabi, aja geman ngilokno bapak. Lha napa Kanjeng Nabi bapak kok tak ilokno? Ya iku ngilokno bapake wong liya. Bapak wong liya kok ilokno, wong liya iki ganti ilok. Misale bapake wong liya cilik ndak nyekel jebol mesti wong gak terima. Golek ilokan sing pantes iki kanggo bapake kita. Sama agama pun juga demikian. Oke. Makanya kayak berita sing awan mau napa iki tiket Borobudur itu ada saya aja ditelok larangnya Pak. Itu secara agamanya orang yang Hindu atau Buddha itu tempat sakral.
Cara sampean gelem nang Mekah itu karo terus Cina sing sing non muslim munyer penekan nang diukur Ka'bah ya gak gelem. Iku sing gak oleh kan munggah nang dhuwur iki. Nek cara kula, Borobudur iki foto tekan bisa teko atas saka Borobudur ketok kan. Ketok kan. Nek sampean foto nang dhuwur ya ketok watu. Gitu. Oh, dua rekaman foto nang gunung ketok apa nih kira-kira. Antara nang apa? Nang kebon karo nang gunung karena beda. Tapi foto di belakangnya ada background seperti itu. Wong kadang kan bukan wong Indonesia. Loh, itu tempat ibadah orang mereka. Saya kita balik sampai Coro Mekah oleh dileboni wong non muslim. Rito ya sampai wong katok-katokan menjadi Ka'bah. Ya sudah, itu mungkin menghormati ibadah wong. Semakin kita itu menghormati ibadah orang lain, orang akan respect kepada kita. Nek ngurung-ngurung sampai nilon, kenapa? Jadi tidak ada alasan untuk berbuat jelek kepada orang yang berbeda agama dalam ranah silaturahim, dalam ranah sosial. Tapi nek urusan agama betul banget kan. Urusan salam, urusan donga, urusan sholat, urusan itu gak oleh kompromi tidak boleh. Wes saiki doa lintas agama utawa salam kabeh salam tiga tidak boleh. Badan salam kalau orang Islam ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat itu juga bisa dikawin. Tidak usah dipakai. Lo kan gak toleransi, malah itu menunjukkan toleransi. Ini agama saya. Gitu. Mereka dengan assalamualaikum itu dungo sholawat kali salam. Dungo ini keselamatan datang wong lah dungo itu jaluke nang Gusti nang pengiran. Lah kok enek wong ini swastiastu namo buddhaya puji Tuhan terus sampai muni amin. Padahal dia itu berdoa kepada Tuhannya dia, kepada Tuhannya yang orang non-muslim. Terus sampai kami di pondok karo cara kita sampai ngakoni ono pangeran saliyane tunggalin dungo bareng-bareng apa gak oleh ning syaratnya nek sampean dadi wong Islam kudu sing dungo wong Islam. Kok nek sing dungo non muslim kita dungo dhewe. Wah, jenis akarepe dhewe wis gak toleransi, bukan toleransi. Malah pelecehan kalau kita mengamini doanya orang lain, doanya Tuhannya orang lain. Gitu. Misalnya Allahumma inna nas'aluka ya Allah, saya meminta kepadamu salamah, minta kepadamu keselamatan. Aku jalukin Gusti. Wong liya, wahai Bapa di surga, berilah kami ngeten. Itu tujuannya sudah berbeda. Makanya itu hati-hati. Bahkan di dalam Islam jawab salami wong non muslim itu wajib, bahkan tidak diperbolehkan. Tidak diperbolehkan dalam artian apa? Itu nanti kalau masuknya ke ranah akidah seperti ini. Assalamualaikum, semoga keselamatan menyertaimu. Semoganya itu pada siapa? Allah. Dan yang non muslim assalamualaikum, dia memohonnya kepada siapa? Mau kepada Allah, mau dari guru Islam. Maka kadang ini perlu dijelaskan. Terus bagaimana dengan wong loro ati sambil turute? Saya bukan untuk melegalkan itu. Ya jadi wong nek dalam fase-fase mungkin seneng karo wong muslim sambil turute dijawab minangka cek gak gelo ati. Ya, supaya baik dalam hatinya dia itu masih fi mu'allafati qulubi. Hati ini
lebih lemah, bimbang antara agamanya dengan agama Islam. Orang seperti itu ketika salam dijawab tidak apa-apa, supaya tidak ada kesan kayak wah aku kok gadi. Tapi nek wong sing napa jenenge non muslim yang memerangi Islam, wong itu salam kita tidak wajib atau tidak boleh jawab salam. Mergo salam itu jadi kalimatnya nek urusan silaturahim, urusan dino-dino, silakan namanya itu berhubungan dengan orang-orang non muslim. Bahkan kita selalu punya orang muslim. Emang gak ada orang non muslim pak, salah apa gitu. Juragan Cina kabeh, gitu. Sampai sih kayak harus kakek dulu ini. Dosa, yang melarang teman-teman kan masih di duit yang masuk Cina. Tapi urusan agama itu benten lah. Urusan agama ya kita tetap laku di hukum. An Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala dawu sapa Abi Hurairah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama qada azza wa jalla dalam sawise ngrampungake sapa Allah al-khalqa ing gawe makhluk. Ketika Allah sudah menciptakan alam semesta beserta isinya, kataba mongko perintah nulis sapa Allah fi kitabihi dalam kitab Allah. Fa huwa mongko utawi kitab iki dalam ngarsane Allah. Fauqal arsy Fawqal arsy halil wajib tinimbang arsy. Ketika Allah sudah menciptakan alam semesta ini, Allah memerintah malaikat untuk menulis dan kitab Gusti Allah. Ini kita arsy. Nulis nopo inna rahmati satamni rahmat Islam iku ghalabat kang melimpih rahmati ghadabi ing ghadab sesungguhnya rahmatku, belas kasihku ini lebih besar, lebih luas dibandingkan nama ghadabku. Tapi kita tadi wong Islam itu nek istru koyo ngene kita itu kudu bahagia. Sak supek-supeke urusannya waktu Allah itu nulis tentang dia itu rahmatku itu luwih jembar timbangane ghadab. Jadi kita itu harus positif, pikirannya kudu positif, harus setiap perkara itu pasti ada solusi. Aja cukup pikiran. Wala taihasu min rauhillah. Apa taihasu? Wala taihasu min rauhillah. Jangan berputus asa dari rahmatnya Gusti. Sumpah terus tak kira kalau dalam di yuk perlu tiga apa jadinya menu mikir ya bisa pindu karena dipikir tidak kayak disini kena sekolah isi tidak dipikir mana ngelakoni liyane baru ibadah baru tanda kawin betina nih kok mikir mana kalau ketemu jalan nih tidak kayak mana untuk mau maju kok irung buat maju betul tidak dipikir iki tanggal semuanya sampai mau maju ini guru ketemu jawaban dengan lapor gitu. Jadi inna rahmati ghalabat an ghadabi. Sampai kudu yakin belas Gusti Allah wah kehidupan. Dan Gusti Allah itu nek paringi rahmat, paringi itu dari jalan yang tidak kita duga. Bisa jadi ketika kita berdoa langsung diparingi. Bisa muka ketika kita menyambut gawe langsung oleh hasilnya. Bisa muka awak dhewe dadak lugur dhisik dadak keiles-iles dhisik baru diparingi Gusti. Dan kita tidak pernah tahu. Tidak pernah tahu. Loh kok sakit kalau ngoten dulu kok. Lah kok kowe itu makhluk. Gusti Allah itu pengen. Sampai ini gone Gusti Allah. Tapi sak karepe Gusti. Tapi akan kudu yakin. Makanya wong soleh itu orang kiai
Itu duduk orang bukan yang tidak punya masalah, Pak. Masalahnya tumpuk, malah berdino tamu itu bawa masalah kan. Gitu. Namun dengan serioyo karena orang sowan tamu ngoten wis omongane santri ne akeh, angger wali santri bawa masalah dhewe-dhewe. Kalau nang plose itu santri ini 13.000. Karepane wong tuane ana njaluk pinter, soleh kabeh, bermanfaat kabeh. Itu dalam anak. Turun urusan nyambut gawe ini, turun urusan lian-lian. Turun urusan kiai ini tapi pijakannya ya ini inna rahmati ghalabat an ghadabi. Walase Gusti Allah itu rahmate Gusti Allah itu jembar banget. Kayak kalau nyata dikit ditepakkan di wong terus bojo kula ngene ya. Kula pengen lagi sing moro nang kaki luwih tuwek timbangane aku iki bojo ki masih itu cinta sae ana sing cilik ditakoki masalah Bu. Cuma pikiran kula ngeten, orang itu kesini yang memberi jawaban itu Gusti ya cukup kesini ya pengen cerita yang di rumah nih, pengen nasihat jadi beri nasihat seingat setahu kita. Ojo sampean duwe pikiran pemberi solusi, tidak jangan. Karena kiai itu pemberi solusi, Pak. Masalah kiai itu, Pak. Gak karu-karuan urusan. Sing kayak solusi itu Gusti Allah sing paringi rahmat itu Gusti. Kadang tiang niku sowan niku sowan. Ketemu sing disowani terus mari, lalu kalau urusan. Kadang itu seperti kadang tamu itu nek sampean dedes sampean malah pegel. Malah muring-muring. Lah iya, kalau iso ngono bojomu. Wah, bojomu gak tambah didedesi. Ayo tak kasih bojomu tambah ngono-ngono tambah makel. Nggih. Dadi inna rahmati walabat an ghadabi. Sak temene rahmat ingsun iku walabat ghadabi. Bukti-bukti kalau rahmatnya Allah itu luas sekali. Rahmatnya Gusti Allah itu omongnya banget. Bahkan sebelum kamu minta rahmat Allah sudah melas datang jenengan. Sampai itu mulai ngaji, delok TV mari turu. Yo gak tahu jaluk meneh urip, dilale meneh dikai urip. Yo gak tahu jaluk meneh ku bayaran pokok saat itu ya ternyata tetap diberi oleh Allah. Coba Allah itu apa-apa harus minta pada Allah dulu. Aku gelem kayaknya aku urip pokoknya begitu, jaluk begitu mati. Nek gak dungo berarti menikmati Allah. Aku gak bakal kayak aku rezeki nek aku begitu gak dungo. Ternyata Allah tidak seperti itu. Bahkan saking luasnya welasnya Gusti Allah itu dua sifat Rahman kalau sifat Rahim. Napa bedanya? Rahman itu welasnya Gusti Allah dunia akhirat. Di situ memasukkan siapa saja, pokoknya makhluk Gusti. Setan, iblis, jin, wong kafir, wong ahli maksiat, wong ahli ibadah oleh sifat rahmani Gusti Allah. Gitu. Oleh kafir. Mereka oleh Gusti Allah, Pak. Bukannya baik. Gusti Allah kok jadi wong paling ayo kamen. Ikut nek berkah. Apa jadi? Niku ngono mergo sifat rahmani Gusti. Lah, enggak ana mana sifat jenenge Rahim. Rahim itu ana sing ngarani Rahim itu ya tertentu ning dunia dan akhirat. Kita itu termasuk sing oleh sifat Rahim Gusti Allah pinjik teng alamku dan alam barzah pinjik wong Islam itu oleh rahmat Gusti Allah yaitu dilebokno swarga. Nek rahmat Gusti Allah ya wong Islam, ya wong non Muslim, wong kafir habituti ya oleh kabeh.
Wong Islam ya guyu ya semangat. Wong gak Islam ya tambah makan enak-enak, ya biasa ngoten niku ya tambah sugih sak itu. Tapi ndak usah jaga. Oh, sampe jaga. Lah iya, kita hitung-hitung ajeng ngaji nang kelurahan tambah sumpek. Seret kabeh. Cina gak tau ngaji, gak tau Jumat, sugih. Keliru ngaji iki. Ojo ngono. Kita tidak pernah Kapan kan kabeh kok mau cari urusan Gusti Allah. Yang penting sampai yakin bahwa rahmat Gusti Allah itu coba. Karena kena dipikir pikiran, karena dipikir tidak sih, tinggal kerja, tinggal nyabet gaya, tinggal nopo, dipikir mana, kurang ketemu jalan. Lo kadang Gusti Allah itu maringi solusi, lo kadang orang-orang yang berpikir berlayar, kok gak ngina ya kan apa ya. Dari awal ini mendem mikir, dino seminggu lagi, kok gak ngina sih, lagi enak malah. Ya, kadang liwat omongan wong sing sepele, cilik atau wong sing kita tidak pernah tahu. Mau untuk awak dewi saya kepel dong. Kok jalur pengen terus sembarangan. Nah, Gusti Allah ngersane ya wis min haitsu la yahtasib. Nanti butuh positif, butuh yakin bahwa rahmat Gusti Allah itu jembar banget. Ojo sampai duwe angen-angen terus ya Allah kula niki salah nopo ya Allah jenengan coba kaya dur kan. Coba iku golongan apa-apa timbangane neraka. Ya Allah kalau salah nopo, kalau sampai kaya ngeten. Ojo disenak bojone terus sahabatan kaya Adim bin Mas'udin dan riwayat saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala qala haddatsana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa utawi kanjeng Nabi iku as-shadiqul masduq wong kang temen tur kang benerake. Kanjeng Nabi itu orangnya benar dan selalu benarkan. Kadang itu wongnya bener ning yo dikelirannya karo wong li Kanjeng Nabi kan Nabi ini dhewe wis bener dan dijaga oleh Allah untuk selalu benar. Ini sifat maksud. Pas Kanjeng Nabi peristiwa Isra Mi'raj, pada waktu Isra Kanjeng Nabi itu di sebelah dada karo malaikat Jibril alaihi salam berubah lalu kanjeng sadar ini dibersihkan dohir batin supaya terbebas dari melakukan sebuah kesalahan. Kalau kanjeng Nabi itu duweni gelar jenenge maksud direksa kali Gusti mula apa sing dilakoni Nabi, apa sing tau dikerjani Nabi iku nek wajib ya sunnah utawa khilafil awal. Gak sampai kanjeng Nabi itu melakoni barang haram. Berarti wong sing dilakoni Nabi ya sunnah, nek gak wajib sunnah. Tidak mungkin Nabi melakukan dosa. Lalu saged kaya ngoten. Mergo Nabi itu wajib kaya ngoten iku mergo Nabi iku kanggonen jenenge Al-Qur'an. Nek kanjeng Nabi niku tau konangan goroh bisa. Kanjeng Nabi tau konangan maksiat bisa. Wong gampang muni Qur'ane gak mesti bener, wong Nabi ya tau kok. Tapi berhubung Nabi itu gak tahu goroh, gak tahu, dan itu dijaga oleh Allah, maka orang akan mudah menerima. Apa mana kanjeng Nabi dua sifat ummi itu gak bisa maca, gak bisa nulis. Kayak anak cilik itu, gila, pengen jajan nangis, pengen gendong nangis, nguyuh nangis, barang-barang nangis. Ummi itu kayak macam itu, kayak ibu-ibu kan. Jadi kanjeng Nabi gak bisa maca, gak bisa nulis, kemudian zahir batin dijaga Gusti Allah,
Maka Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi itu orisinil. Coba Nabi ku pinter ngomong. Coba misalnya Quran di dunia Roma Irama, kira-kira ya benar. Gitu. Kira-kira yang ngomong kira-kira contoh sampeyan ya gitu. Tapi Nabi Quran itu di dunia Nabi Muhammad. Abu Lahab, Abu Jahal itu tahu tukaran nggak kancane dhewe. Gara-gara wong Quraisy niku dedekate wong Quraisy cek hebat ya Muhammad gawe Quran. Abu Jahal, Abu Lahab gak terima. Oh ini goblok sih, gak mungkin ini gairahnya Muhammad. Nah di situ sebenarnya ada keimanan dari Abu Lahab, Abu Jahal. Gak mungkin ini gairahnya Nabi. Ini dasarnya dari kan gak mau gengsi. Sajanya hati ini harus buka. Dan itu gak iman, gak percaya kalau ini buatannya Nabi. Karena ditambahi asyhadu an la ilaha illallah ning dasare ya gak dikersani Gusti Allah. Ya wis gak dadi. Lah umpama diterusne gampang to. Iya. Umpama diterusne gak mungkin gairane Muhammad. Iki mesti gairane pangeran Gusti Allah, pangerane Nabi Muhammad. Iku tak gairane nambahi ikrar asyhadu an la ilaha illallah sudah Islam. Iya. Tapi dengan barang gak dikersani Gusti Allah juga ada tunggalnya kan Abu Lahab itu nak pengen duduk Al-Quran salah gampang Pak. Abu Lahab itu nak pengen duduk Al-Quran itu salah gampang. Tabbat yada ilahabiu wa tabba ma'alna anhu maluhu wa ma kasab saya selana rondadalabi wa meratu sampai dulu deh. Itu gara kuning kan Abu Lahab muni asyhadu an la ilaha illallah. Quran mesti salah tuh. Gitu. Padahal di Quran ada jelas. Besok Abu Lahab itu bakal disiksa mergo dia dalam keadaan kafir. Itu pokok Abu Lahab saat nanti kau muni asyhadu an la ilaha illallah. Quran sah. Tapi nyatanya Quran apa Abu Lahab kan muni dua sah. Itu ditono istimewanya Al-Quran. Buat balik mana? Dan ini mau kanjeng Nabi as-sadiqul masduq. Berarti macam banyak senang YouTube nih Ustaz Sompo itu. Wa wajadaka dhallan fahada. Dan saya telah temukan Muhammad dalam keadaan tersesat fahada. Kemudian saya beri petunjuk. Oh, Nabi Muhammad dipadana sampeyan, padane kula kare sampeyan tersasar. Nabi Muhammad itu kecil, gak tahu dosa, gak tahu sah. Dengan wajah lang fahada, saya temukan orang ini tersekat dalam keadaan tersesat, mentok mabuk mentem, mana fahada. Akhirnya saya beri hidayah. Oh Nabi dipadana ngono. Gue suwe-suwe akhirnya kula niki mendengar tadi tersesat kita niru laku dengan Nabi. Suwe-suwe malah ngono malah. Jadi tidak boleh ya. Kalau jadaka dhallan fahada itu aktornya bukan Nabi. Bukan Nabi Muhammad. Isinya dawuh yang napa? Inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfah. Sesungguhnya salah satu di antara kita ini proses penciptaannya di dalam perut ibu selama 40 hari masih dalam berupa itu ketemu awal-awal nonton wae terus bahwa dicek nonton itu 40 hari yang pertama itu di rahim masih berupa sperma atau proses pembuahan sapi turutin. Tsumma yakunu alaqatan misla dzalik. Kemudian 40 hari yang kedua berubah menjadi segumpal darah. Tsumma yakunu mudghah misla dzalik. Kemudian 40 hari yang ketiga baru berupa nopo. Sak kepel gede nek daging nopo. Misalnya air saobat daging saobat apa saobat ya bahasa Indonesia saobat ini mungkin pokoknya daging
Tsumma yub'atsullahu malakan fayu'maru bi arba'i kalimat. Kemudian Allah memerintahkan malaikat Jibril untuk memerintahkan membawa 4 kali kalimat. Makanya petang puluh ketemu di patang mereka saulan 30 hari 3 dikali 4 120 4 dikali 3 102 biasanya dibacai nelon itu ya terkonten patang puluh dibacai mergo ketika itu sudah genap 40 hari yang ketiga itu Allah memerintahkan malaikat Jibril nyebul ruh nang jero jasad. Wis mulai obah-obah, wis mulai ono ruh nang jero. Lah nek di sore 120 hari tadi kok keluron lahir metu jerupa gede jerupa daging gurung ketok raine tangane sikile ya wis dipendem ngoten mawon. Kalau sampai mau dikafani sampai itu bahwa turun ono nyawa. Ya dikubur ngoten mawon. Dikubur sengapi kaya kubur harian. Lantas setelah itu, setelah 40 hari yang ketiga baru diperintahkan malaikat. Wa yuqalu lahu uktub amalahu wa rizqahu wa ajalahu wa syaqiyyun aw sa'idun. Malaikat Jibril mau nyatet. Wis catetan niku. Nggih. Ara iki meneh amale iki. Rezekine sakmene. Mari ngono ajare tak kene. Ara iki termasuk wong sing cilaka apa sing bejo. Itu sudah ada semua. Namanya takdir. Qadar dadi takdir ngeten iki ana sing kena dirubah, ana sing gak kena dirubah. Sing kena dirubah sampean ketakdir dadi wong kelurak lahir nang kelurak. Tidak memilih, Pak. Makanya lahirnya nang lu. Mboten kula pilih-pilih teng pundi wonten Ukraina atau pundi cara terbangun titik misalnya dai mati ya ngono. Kula mboten pengen mati teng mriki, kula pengen mati ning teng Mekah. Gak iso. Gak iso. Tapi ada takdir itu yang masih bisa dirubah. Pengen suci, pengen pinter, pengen dadi wong saleh. Ya garek sampean. Pengen sugih, ya sregep nyambut gawe, sregep sedekah, sregep nyelengi. Macak dadi wong sugih. Pengen pinter, ya sadurunge pinter ya macak dadi wong pinter, sregep buka. Lha nek ngaji niku dadi Gusti Allah iku nek kabulno donga iku biasane ora kok pas awak dhewe jalu. Tapi jenenge wong gak ngerti kan sing ngerti kan Gusti Allah. Biasane kadang-kadang donga iku dikabulno ngenteni wong iku wis pantes karo sing dijalu. Misale sampean pengen pinter. Donga pinter, Rabbi zidni ilma, warzuqni fahma. Iku kok iso kelakon pinter temenan, tadi sampai maca pinter bisa. Maca pinter itu ya gelek-gelek, buka penasaran. Niki apa sih keterangan? Niki ono majlisan ditawakani, ono anu kok ngene ya. Gampang penasaran. Turu tok pasyawar bizini ilma warzuqni fahma. Moro-moro akan pinter temen lho fitnah kabeh ya. Oh iki kok turu moro-moro pinter iki. Soge iki ngoten. Soge iki ngoten. Dadi macam soge di sini. Jangan nyambut gawe. Senajan to bayarannya biasa. Nek duwe iku yo gak susah-susah. Jumatan 20.000 gur nyari masjid. Balik
diunyer nanti ya. Ngono jane njaluk so. Ilang ya wis ilang. Aduh ilang. Wis bisa tidur ae boleh. Boleh. Wis dirong ae wis betul ya nang warung kopi kerau wong lebon amal keliru sing gede. Waduh. Jangan ini mengetak bahaya, ini malah melbonaan, suka dong. Nah, maksudnya kan, ya wis hilang ya tuh pecat tunggu mana ya hilang ya tunggu mana. Untuk amalahu wa rizqahu wa ajala. Itu kapan prosesnya? Yaitu setelah 4 bulan bayi dalam kandung. Berarti bayi wis duwe Pak. Duwe rezekine makanya kita itu nek duwe anak, duwe mantu, ojo terlalu dikte nah awakmu kerja. Awakmu bojomu menten kudu bayar sami enggak usah. Anak ini punya rezekinya sendiri. Kadang manten hanya podo-podo pengangguran nih, barang bojone hamil anaknya oleh panggilan kerja. Oh bayi ini tambah gede. Oh no rezeki ini dari dia. Wong Jawa ngarani rezeki anak soleh. Nanti gak ngerti. Ya, jagane bayi lah butuh butuh susu, butuh. Ikut duit jagane dia. Ning kadang liwat dalane bapak. Gak masuk bayi golek duit dia. Iya. Bayi iso apa jenenge? Bayi iso nekakno rezeki ya nek pas wayah mau jagung bayi. Iku rezekine bayi. Ono salaman tempe ya berarti ya coba rokok. Kabeh diaturane bapak. Mergo niku lah kalau apa jenenge? Jadi bayi sendiri itu sudah punya cadangan rezeki sendiri. Kadang diliwatno wong tua. Anak kula telu rezekinya liwat kula. Mergo kula sing metu teko liwat bojo kula kalapo-lapo. Anak-anak kula yo kalapo ya diliwatno kula. Jadi kula gak iso muni, kau ini tak cukupi, gak lapo-lapo aku sing kerja. Gitu, gak bisa. Iso buka duit sing diperoleh. Ya, itu ada berapa persen miliknya anak, berapa persen miliknya istri. Mergo iku ngono sing awak sing kerja awak dhewe. Summa yunfahu fihi ruh wa inna rajul minkum la ya'malu hatta ma yakunu bainahu wa bainal jannah illa dira'un fayasbiqu alaihi kitabuhu fayamalu bi amali ahlin nar wa ya'malu hatta ma yakunu bainahu wa bainan nar illa dira'un fayasbiqu alaihi kitab fayamalu bi amali ahlil jannah. Nah, kemudian di dalam kitab itu dijelaskan kitab catatan amal tadi ana si iki kecatet dadi wong sing duweni amal ahli swarga. Catatannya ahli swarga. Berarti selama hidup ya seragam nang masjid, ya Jumatan, ya teko majelisan sampai turu. Pokoknya kaya swarga wis dicekel tangan ngono. Mboten hatta ma yakunu bainahu wa bainal jannah illa dira'un. Ternyata di catatan amal itu kecatat wong iki akhir hayatnya masuk neraka. Fayasbiqu alaihi kitabu fayamalu bi amali ahlin. Akhirnya ya cuma kecil soleh, kaya akhir hayat mesti suara dudilah tua-tua niku kepreset gare mlebu neraka kayak paraseso nanti bireng mental seso. Sekarang ngoten iki. Arek cili wis pokoke duwe kek pondok wis ngaji sampe sakitnya. Tapi arek gak tau nakal lah. Mati jowo pisan keblu duwe. Cili diburi mau ngaji. Makanya arek cili niku nek ngaji mondok nek arek cili cek tau disi karo wong tua. Mungkin mantun madrasah baru ditekek
ojo kate on. Arek iki kebutuh tuh. Kan cemburu itu kayak pondok tapi itu apalan macam-macam. Kena jopo kayak tahu itu ayu. Gak tahu nih lah. Keblung dandanane soalnya pingin. Tapi nek wis tuh itu ada layangan dhisik, dolinan dhisik sak itu mantuk dosa harus ditekek kon. Cek tahu karo wong tua. Nah, kebalikannya ono wong catatan amale weh kabeh. Wis pokoke ahli neraka bener. Delok wawaane wis ahli neraka. Matur nuwun. Fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli jannah. Ternyata akhir endingnya ketulis ahli suara. Makanya kita kalau pesimis. Inna rahmati walaban an. Tapi kita betul yakin Allah itu pasti memberikan rahmatnya kepada kita. Dosa ini sampai sakiro akeh. Gitu. Iku ono batas. Iya sebab dosa ini sampai iki. Umur akan kira-kira 80 tahun lah kan. 80 tahun masa kan lahir project ya dosa tok. Kan boten. 80 tahun iku ono hitungane. Dan sifat walase Gusti Allah, sifat maghfirah Gusti Allah gak ono hitungan. Itu gampang ya busuk. Gitu. Busuk itu gampang ya. Tapi kita ketika mau waduh, ya Allah, sekolah lagi sembahyang, yang terus apa, terus sekolah lagi cukup taubat sampai itu dalam mengeluh itu sudah seperti itu. Sudah kita mengeluh yang kemarin, gak usah teman-teman, yang selanjutnya syukurono sampai itu diparingi taubat alhamdulillah. Masih kayak gini ya sembahyang itu ingin tapi cici takdir bisa sembahyang. Alhamdulillah. Itu lebih baik. Jadi makanya dibacai telon ini biasanya dibacanya apa? Surat Yusuf, surat. Nah itu beri ingat kan? Orang akan wajahnya Yasin itu ya Pak. Gak kelem. Berarti turun. Saya cara surat Kahfi, surat surat Yusuf, surat Maryam itu sih ngaji cinta. Amudin. Oh ya, Pak Mudin ya. Terus sampai apa nanggung? Dan makan saja. Mesti ini ya wajahnya surat Yasin cik mudi kah? Kok gak wani? Kalau mati sing mudi no. Sing muni Yasin dewa mati tak itu sebab. Jadi kesalahannya kita itu seperti itu. Gak gelem ngaji, gak gelem apa, mono-mono ditafsiri deh. Mungkin dibaca surat Yusuf, ganteng kayak Nabi. Ganteng anak sampai sak piro ya iku mentoke sakmu. Bapak sak piro, ibu sak piro ya munggah mudune sakmu. Wah, nek mau gawe hadang ya. Kaget sampean. Mentang-mentang lu daun ini sakmu. Orang perkara ganteng ayu. Cina itu lah, orang Korea, gak tahu baca surat Yusuf, surat Maryam. Yo ayo. Dengar. Mau keluar dibaca surat Yusuf. Macet dengar. Bapak sakmu gitu. Apa tuh artis-artis itu Korea buang sipit itu wayu kan surat Maryam diwaca mereka itu duduk ngoten orang kok perkara itu kan mereka sampai tahu kerungu cerita Nabi Yusuf dan Nabi Yusuf itu gantengnya seperti itu mas tuh turun tak jadi ngaji ini gak tahu ngaji tafsirnya surat Yusuf Nabi Yusuf ganteng dari Maryam Yusuf kiai apa gak diwajah surat Nisa ya
Gak diwajana surat An-Nisa rada lega didik nek mangan jajan kan lono sak jus dhewe ya. Kami akan mudiin nih Gus. Cara mulai diwajana Yasin. Cek kabeh melokmu muni. Jangan ojo gampang-gampang ya surat iki khusus digawe iki, surat iki khusus gawe iki. Wong sampean niku duduk sing duwe Quran. Gitu. Quran niku opo wae kena, Pak. Fatihah kena, Kulhu kena, anu kena, ayat-ayat kena kan. Lah kita gak tahu ngaji, gak tahu belajar tafsir. Wis pokoke kudu ngene. Kudu ngene. Nek mati kudu diwajano Yasin. Akhirnya makan tolak tok gak maca ya, enggak iso. Jangan dulu lah mari. Nah, kita itu kebiasaan itu ngoten niku. Senengane ngira-ngira terus diyakini. Wah iki kira-kira cek ada gitu. Dadi surat Yusuf apa sih? Termasuk salah siji sini. Nabi Yusuf iku sak joke rajane niku sedo. Zulaikha niku lak dadi rondo. Rondo tapi ya kuasane Gusti Allah balik kaya rasa perang. Kacek sakmono doe wae. Tiru temenan ya kacek 40 tahun ya kelu temenan ya. Mantun noten akhirnya Nabi Yusuf menjadi tiba dodo dadi raja. Nabi Yusuf iki kelingan bapake sinten bapak Nabi ini Nabi Yakub itu sampai wakilah itu motone gak ketika ketok nangisi Nabi Yusuf sing difitnah kalau keluarga barang teko temenan pun singkat cerita amban wis tuwuh oleh saiki aku dadi raja amban melu aku nang kerajaan amban ning dadi raja aku sing ngurusi kerajaan. Lah karepe Nabi surat Yusuf iku anak meneh iso dadekno raja wong tua wis Pak aman kepegelen nyambut gawe wis iki urusanku wis aman ngenakno urip. Lah karepe ngoten dadi barokah ngaji surat Yusuf iku anak iso dadekno raja nang wong tua. Itu perkara ganteng anu mantap. Nggih. Kadang Nabi ya ngomongnya kadang saiki ya niru tahajud. Ya. Wis Pak amen gak usah nang sawah, gak usah nang pasar. Takai barang tak tanggung wis piro sih tak sangoni sampean. Cuma iki lho Pak, atau putu loro iki sampean. Jare bahaya timbangane ngomong putu lho aku tak wani napa. Gitu, terus gak ada tanggungan nang pasar dadolan nggo dagangan sak kilo ngoten tak rokokan gak payu gak rek. Penting iso jagongan karo pon-pon. Dan timbangannya tua-tua bisa menipu butuh. Gitu. Dan itu anaknya kok anak nitip no putu bahaya sampai sakaran saat itu. Gitu, anak di hamba ini kudu soga. Dan terus yang ngomong kalau ada timba ya sama mudah kok gelap. Gitu. Ya, direpot anak, ikut bapak, ibu, duduk baik. Bener, baik muni. Dok, iki lo anakmu ngiting. Ya bener. Ya, banyak anak. Lapong baik bingung nyawi itu dia ngomong gitu. Jadi itu kadang mbak kakak di karo putu ini si jarno ae. Bukan ini sombong, bukan ini mah, itu malah bukan baik. Nanti urut-urutannya ada seperti itu ada. Pulau dewi buat nanti. Bahkan sampai ke teman-teman kula itu gak tahu tak titip ngarep pondok suwe kali baik ya, nek baik kangen goleki monggo di pondok silakan. Tapi nek dititip nondi dolim karo wong tuwa
Wong tuwa butuh ibadah, butuh ketemu kanca, butuh gitu. Masalah putu lah, karena dia kan gitu ya, anak kaji program di sebelah mana yang baik orang ketuban putu pak. Dari babu baik. Yang waktu itu tak akan buka paut bisa ngomai kayak bos yang dulu kayak pak. Wah udah penitipan anak. Sangat tentak ya. Jadi yang wajib direpoti orang yang direpoti anak bojo niku ya wong tua. Ya. Makanya ada di antaranya itu didahulukan ilmu yang wajib-wajib, ada kalanya yang didahulukan anak. Lah kalau anak bojonya itu terus gak ada. Wah anak kula nek ngenteni adab apa mulai ngaji cek kesel kok dhisik matur anak butuh layangan saiki yo saiki buat tapi mobil melaku apa ngaji kemana balung daun tetep layangan ngerti ini layangan tetep balung daun jadi gak ngerti ada cilik butuhnya iku ya mau soal disini ini gak duwe adab bapak harus nyekel kitab ini pola Rasulullah nah bakal karu-karuan ini kenapa ya. Jadi semuanya itu sudah ditakdir oleh Allah, tapi ada yang masih bisa dirubah atau diupaya. Oleh karena itu, nek Nabi kena pokok sing diperingati ku Maulidir Rasul. Mergo tanda-tanda kenabian saat itu iku wis ono ning kitab Taurat, Zabur, Injil itu sudah dijelaskan. Lah nek menungso mbok wali kaya apa, kiai alim kaya apa sing diperingati niku anak kiai durung mesti dadi kiai. Ketok yoni nek ketok anu benceng nek wis diperingati khawle. Tujuannya peringati kaya ngoten, ya diperingati sing apik-apik. Dan Kanjeng Nabi kok mau itu, ya Kanjeng Nabi mereka ketulis. Dan lahirnya sampai coba ingat. Besok bakal nenek lahir. Nambah lundowo, ngini, kau. Jadi seperti itu. Jadi, terus nek saya Kanjeng Nabi kok gak dikholi. Sopo kuat ngekholi Kanjeng. Kalau ngaji Nabi saya itu susah gak gaduh termasuk makruh atau yes makruh lah dan memperingati kholnya karena ada etis sama sekali gak ada gitu. Nomor loro tengkhol itu dua sing wis Kanjeng Nabi sampeyan dungane wa ingkana ya Allah nek Nabi niki pancen salah jenengan ngapura. Nabi kok salah. Karena Nabi gak usah dikholi, wis mesti sing duwe swarga yo Nabi. Iya nek kholi kiai-kiai wa ingkana yang jenenge menungso nek duwe salah di ngapu. Nabi kok wa ingkana musian wa ingkana Allahumma fillahu warhamu. Contoh makanya kan Nabi itu gak usah dikhoti. Enggak bebas itu kita katakan. Monggo. Jadi ini sholatnya bukan jamaah kan ya, sholat biasa ya. Terus nyata jenengan niku makmum masbuk datang ukok. Niku jenengan gak usah mikir wong ki sholat isya
apa tamoto maghrib, apa qobliyah ba'diyah, apa witir, apa pokoknya ditet ya. Nek lanang di pundak itu sajane yo gak dicekel yo gak apa-apa. Mek ngekek isyarat jamaah. Nek wedok ya semua paringi isyarat jamaah. Dan ketika imam ini sudah salam sampai melanjutkan sholat yang wis ndak kreken urusan, ndak ada urusan apa-apa. Bahkan mari salam mulai utawa wiritan utawa sapi itu sampai ngurusi sholat dhewe. Si imam yang tadi pun juga ndak harus berubah nih. Kadang mau bingung ditambah ini. Oh ya, kalau tadi imam malah niat imam nilai tidak usah. Sing jamaah niku sing wajib niat niku makmum. Senajan to dadi imam gak usah niat imaman lillahi ta'ala, boten ngono. Tapi nek makmum niku wajib makmuman lillahi ta'ala. Jadi boten napa-napa. Mantun anu mantun ndak masalah. Nggih. Boten urusan. Dan perkara sholat itu, ibadah itu dimulai dengan takbir, diakhiri dengan salam. Nek wis mari salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, selesai udah. Kon wiritan, kon adem nangaku, wiritan banter, sakarep-karepku gak ana urusane karo sholat. Nggih, boten urusane karo sholat. Bahkan ditinggal ijen, wis ndak masalah. Nggih. Kadang bingung. Kalau mantan sholat itu imamnya wadah buri kalau dipendal ini bahkan delok genti ya delok nanti bukan masalah. Yang penting imam sudah salam jangan melanjutkan sholatnya sampai kemudian dengan salam tidak ada masalah. Surat Maryam nih, kocok-kocok nih buat ngobrol atau lesen, buat kita dengan lawan surat Muhammad. Jadi membaca surat Yusuf atau membaca surat Maryam, membaca itu memang ada fadilahnya masing-masing. Tapi bukan berarti makna fadilah di situ itu harus niku sithik. Makanya kalau wau muni, ojo surat Yusuf, ojo surat Maryam, kalau sing ngetutno sakno jenengan maca dhewe. Maca dhewe dideloki wong karo mangan jajan, suwe ning ngaji. Yo itu ada ning ngaji dhewe kok mik keliru mesti grogi. Ora kok sampe kula dhewe yo. Nanti kadang nek kula gregeten tak bungkus. Iki kula bungkus ngajine. Tak delok jamaah gak mau niat kabeh nang rumah. Wis moro-moro oleh rong lembar tak Sadaqallahu al-azim, tak terus nang omah eling nek gak ya wis. Mboten wajib. Ndak wajib seperti ini. Malah sing bener niku wis pokoke sampeyan waca surat ayat-ayat Al-Qur'an. Misalnya saya ganti surat ini, monggo. Sing penting teng jero ati ku aja duwe niatan surat iki digawe iki, surat iki digawe iki, surat iki digawe iki. Maknane surat iki, surat Yasin di wala mati waca Yasin. Iku afdoliyah. Salah satu afdoliyah. Apa Yasin gak kena diwaca gawe liyane? Bisa sekali. Ya. Fatihah kita tawasul kena, dijai kirim donga kena, kayak mari donga kena. Semuanya bisa. Jangan kita terpatok saat tapi yang ngoten niku perlu dijelaskan. Segera biasanya tuan rumah ngoten niku. Waktu tak kei sampeyan diwacana iki tok. Wis ngaji nono dhewe ngene lho ngaji niku. Makanya kan kita itu yes, kudu dikenani kaya ngoten. Surat Yusuf itu kan doa. Maria.
Wah iya ta. Ada wong sing anu gak ngrungokno bingung jajan liwat mangan didelok iya. Karuan sembahan Quran ngoten. Nggih. Nanti tidak masalah. Ajakan gimana? Untuk sholat benar. Sholat yang pernah ditinggalkan. Lagi orang sering gak sembahyang terus di anu. Ini untuk sholat nih. Oke. Nyaur sholat. Niku nek kula anu ya nopo. Nek nyaur nek sebelum maghrib nopo nyauri pas maghrib. Nggih mboten. Sak cepet-cepete dan bisa. Masih ya jam 12 aman. Karena kalau sudah namanya kodok itu sudah tidak hitung waktu Pak. Mulai kalau mendani maghrib, misalnya mendani isya, ya nak nonton isya umurnya Pak Dewi. Makanya tidak disahur, tidak disahur sakili. Kalau belum biro sahur. Nah model nyaur terserah mau jenenge nyaur. Pokoknya cepat-cepat semakin cepat disahur semakin baik. Dan digelis nopo nyaur ya. Nyaur apa? Lagi semakin cepat semakin baik. Jadi semakin cepat semakin baik. Gak bisa lagi ya. Kalau aku sudah ngaji jenasi 10 tahun aku gak ngitungi. Masa mau untuk sama kau baik. Aku tak lagi menang 40 tahun, menang 40 tahun tak kau dari kami. Ya. Hitungan kayak ngoten. Nggih, hitungan kayak ngoten. Iku duduhane awak dhewe tobat temenan datang Gusti. Ojo blek arep-arep pokoke gak nyaur kamene gurung iso salat. Sing meneh-meneh iku gurung kehitung salat sing sempurna. Gawe nyauri tok ketok wedu aku sakmene kowe ya wis tak bablasno pisan gak sembayang pisan. Nanti hitungan seperti itu sampai tetap nyaur. Terus tak kuat-kuatnya sampai apa? Saya iso-isonya sampai ngaku dah sholat itu ngaku di namanya yu panjang wis tobat temen. Tahu tobat temen. Gak pengen kapok gak pengen balik. Tapi nek sik ketok driji anu ya semoga di kodok. Dan terus disauri sholat dan tidak usah menunggu waktu pas dong. Kalau sering bolong subuh. Ada subuh waktu ini akhirnya nyaur oleh loro tak subuh, nyaur oleh loro tak subuh. Jadi ini gua kan yang Islam sing merucut lah istilahnya, minat lah, tinggal sembahyang. Jadi ini yang buatan Islam terus kan bertahun-tahun buatan Islam mundur itu baru masuk Islam. Lah, kenapa harus sing biyen-biyen anu? Jadi yulad alal fitrah. Jadi nek wong pancen gak tau non muslim mlebu muslim, iku koyo bayi tas. Lah sing sokoro buka iku napa ubah ngene. Oh iya, mungkin balik Islam mlebu Kristen. Islam maneh. Wong murtad bentene kalian napa kafir asli kalian murtad. Murtad itu semua ibadahnya itu gugur dan selama dia murtad wajib nyaur. Misalnya murtad telung tahun, berarti Ramadan telung tahun itu bisa. Misalnya wis tahu haji, tahu umrah, gugur semuanya kudu balik iman. Kok kowe abot, ya cek kapok. Ya takzir. Wong wis kena enak nang Islam kok. Ada aneh-aneh tulinan betul sangka
Nah, itu selama dia keluar wajib dicatat kabeh. Zakate, posone, salate, hajine nol kabeh bikin Islam kudunya. Nek wong asli non muslim masuk Islam ya sudah nol. Nol itu gimana nih kayak bayi taslah. Makanya umur 80 syahadat baru sampai duhur mati dan dikubur secara Islam. Sebab datang Gusti Allah. Islam masuk. Tujuannya ya apa ya Allah maafillahu warahmatullahi wabarakatuh wa anhu. Nggih. Tapi nek dungo datang si mayit, niku sampai dungo datang si mayit. Ini tadi orang yang percaya yang sealiran dengan kita, yang aliran yang NU, itu dua ini keyakinan sampai satu di Pulau Jawa kudu podo sih, kan gak podo, tiwas berengkel-berengkelan gak ketemu Jawa. Mergo karo-karone duwe dalil dhewe. Nah, kita punya keyakinan bahwa mendoakan orang mati itu sama siapa saja. Walaupun Nabi mengatakan awalatin sholihin yad'u, anak sing saleh sing ndongakno wong. Nah, iki nek wong gak butuh anak. Apa gak ada juga bisa. Dalil putih Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa bahwa niku donga ulang-ulangan Kanjeng Nabi teng jerone salat jenazah. Gitu. Kalau jenazah itu masa ditakoni, ya anake apa dudu iki dulure apa dudu kan boten. Oh kabeh ditinggal. Enggak yasinan tahlilan yo. Oh kabeh. La halal jami umatil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat awal baiman al ahya'i minhum sing urip sing wis mati kawambai mani bahriha wa bahriha sing segara sing ning lautan kawambai mani syai'un billahi lana lahumul apa syai'un billahi lana lahumul fatih apa syai'un billahi jenengan nek sinan tadinan syai'un billahi lana lahumul fatihah wis karo pokoke fatihah ya fatihah ya terus dia syai'un billahi ya kabeh ya semongko ya watu ya kaca ya barang kalir. Lalu di Fatihah itu yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma kabeh alam salam dunia iki maca tasbih hayang Pak watu banyu wit-witan maca tasbih yo gak tau nglakoni itu. Jangan nangan cara ilmu hakikat aja apian waktu di mana sampean. Namanya istighfar wae sholat. Mulai sholat dalam warung kopi kan ngata aja cino. Ada waktu. Waktu yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma. Maka ditawasuli. Syai'un lillahi lana lahumul. Makanya dungan-dungan itu kudu seneng Pak sampean. Sampean itu didongakno. Senajan sik urip iki didongakno. Masih tombol di HP dulu di HP ini gak gelap didongakno. Ya tetap didongakno. Sing muni syirik kita ya tetap didongakno. Mukmin mukminat muslimin muslim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.